kalimati. Nah, napa ujar kalimatnya nih di dalam suhuf Nabi Ibrahim? Yanbaghi lil aqili yakuna hafizan lilisanihi, arifan bizamanihi, muqbilan ala sya'nihi. Sawajarnya bagi urang nang masih waras akal bahwa kaadaannya mamalihara lawan perkataannya. Atau mamalihara lidah sama ai. Hah? Arifan bizamanihi, harus kenal ini musim apa. Ini musim fitnah, nah itu dijaga-jaga. Ini musim anu dijaga. Itu jangan kada tahu di zaman. Ini musim napa harus tahu kita. Muqbilan ala sya'nihi, dan lagi mahadap gawian inya aja, jangan manggaduhi hal ehwal urang. Nah, ini sugianya tah bagi urang nang baakal. Lamun kita mahadap gawi kita, lalu gawi kita itu maju. Mun kita manggaduhi urang, tahalang kita. Itu sugianya. Wa anzalallahu ta'ala al-Injila jumlatan ala Isa ibni Maryam alaihissalam. Menurunkan Allah akan sebuku kitab Injil sekaligus lawan Nabi Isa, anak Siti Maryam alaihissalam. 101 lah sudah. Wa anzalallahu ta'ala at-Taurata jumlatan ala Musa ibni Imran alaihissalam. Menurunkan Allah Ta'ala akan kitab Taurat jumlatan sekaligus atas Nabi Musa, ya kah? Musa, ingat aja kalu, Musa sama lawan Al-Fata. Ibni Imrana sama lawan Usmana alaihissalam. Berapa Nabi Musa nih? Sebigi kitab Taurat jua. Jadi kitab Taurat itu sebukuan sakali turun. Injil sebukuan sakali turun, ada Quran kada sebukuan sakali turun, tunggal dikitan. Itu jadi berapa sudah? 102. Qala ba'duhum, "At-Taurat wal Injilu ismani." Taurat dan Injil itu dua nama, Ibraniyani, nang bahasa Ibrani. Wa qila, ada lagi nang mangatakan Suryaniyani, bahasa Suryani. Kazzabur, sama lawan Zabur. Wa qila, ada kaul lagi, summiyatit Taurat bidzalika, kanapa Taurat dingarani dengan itu, dengan Taurat jua? Taurat dingarani dengan Taurat, kenapa? Nah, li'anna fiha nuran, karena di dalamnya napa? Nur. Nang yukhraju bihi minad dalal ilal huda, dikeluarkan dengan segala petunjuk. Kama yukhraju bin nar minad zalami ilan nur, sebagaimana dikeluarkan dengan api daripada gelap kepada tarang. Wa qila summiyat bidzalik li'anna aktsaraha talwihatun wa ma'aridu. Nang jadi dingarani Taurat karena kebanyakan isinya itu isyarat, wa ma'aridu, sindiran. Qala ba'duhum summiyal Injilu bidzalika, Injil dingarani dengan Injil, li'anna fihi tausi'atan, karena di dalamnya itu tausi'atan, anu, kebebasan, lam takun fit Taurat, nang kadada di dalam Taurat. Id hallala fihi asya'a kanat muharramatan fit Taurat, karena Allah mahalalkan di dalam itu Injil akan sesuatu nang di dalam Taurat diharamkan. Nah, itu. Wa qila summiya bidzalik liistikhrajihi khulasatan nurit Taurat. Dingarani Injil dengan Injil karena Injil itu mengeluarkan akan, anu, intisari nang di dalam Taurat. Nur itu maknanya ilmu, intisari ilmu nang di dalam Taurat. Nah, ninya nah. Wa anzalallahu ta'ala az-Zabur ala Daud ibni Isya. Allah subhanahu wa ta'ala menurunkan akan Zabur kepada Nabi Daud bin Isya alaihissalam. Wa huwa min atba'i Musa. Nah, ini termasuk pengikut Nabi Musa. Wa ba'dahu, dan sesudah Nabi Musa, bi azmanin mutatawilatin, dengan masa nang bapanjangan. Wa anzalallahu ta'ala al-Qur'ana munajjaman. Allah menurunkan akan Quran munajjaman, yakni muaqqatan muayyanan. Artinya, jar kita napa, di dalam waktu nang ditentukan. Mufarraqan pulang, napa jar kita, tunggal dikitan. Fi 23 sanatan, di dalam masa 23 tahun. Ya kah? Waktunya tertentu, turunnya tunggal dikitan. Masanya sabukuan dalam 23 tahun. Hah? Anugerah Tuhan, potong 20, sisa 3, di dalam 3 tahun qasam apa? Padahal kalau turunnya tunggal dikitan 23, kenapa 3 tahun aja bisa hafal? Kan itu anugerah Tuhan. Ada lagi nang dibari anugerah Tuhan itu 8 bulan aja. Nah, itu mahapalnya, mambulikinya nang ngalih. Ba'da apa? An kutiba fi suhufin. Sasudah ditulis ia di dalam suhuf, wa unzila, dan diturunakan, duf'atan wahidatan, daf'atan wahidatan. Sakaligus fi Lailatul Qadri. Nah, itu kalu nang sakaligus itu malam Lailatul Qadar turunnya. Ke mana? Di Baitul Izzah, itu di atas langit. Jadi turun ka Baitul Izzah sakaligus. Turun nang kaya Nabi nini nang tunggal dikitan 23 tahun tadi. Nah, wa huwa Baitul Izzah itu mahallun fi sama'id dunya, satu tempat di langit pertama ini. Sama'id dunya langit pertama ini. Ada situ Baitul Izzah. Jadi turun ke situ Quran tadi sekaligus saja. Nah, turun nang kamari berincik. Nang kaya Nabi nih. Wa summiyal Qur'ana. Ah, salah. Wa summiyal Qur'anu ini Furqanan. Kanapa jadi Quran dingarani Furqan? Quran dingarani Furqan li farqihi bainal haqqi wal batil, karena inya membedakan antara hak dan batil. Wa li kaunihi munajjaman wa mufarraqan, dan karena lagi inya ada waktu serta barincik turunnya. Fi sinina katsiratin, di dalam tahun nang banyak, 23 tadi. Wa summiya Qur'anan, 23 tahun tuntung. Kita membaca tafsirnya berapa? Adakah 3 tahun? Kurang lebih lah 3 tahun lah. Hah? Coba, itu kurnia Allah Ta'ala. Wa summiya Qur'anan, kanapa dingarani Qur'an pulang? Li'annahu qama maqamat Taurati wal Injili waz Zaburi. Karena bahwasanya itu Quran tadi menempati tempat Taurat dan Injil dan Zabur fi katsratil qiraah, pada banyak napa? Qiraatnya, ya kah? Kemana turunnya Al-Quran ini? Ala Muhammadinil Mustafa, atas Nabi kita Muhammad yang dipilih Tuhan. Ail Mukhtari sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu siapa? Wa huwa ibnu Abdillah, ibni Abdil Muttalib, ibni Hasyimin, ibni Abdi Manafin, ibni Qusayyin, ibni Kilabin, ibni Murrata, ibni Ka'bin, ibni Lu'ayyin, ibni Ilyasa, ibni Mudara, ibni Nizarin, ibni Ma'addin, ibni Adnana. Min auladi Sayyidina Ismaila ibni Ibrahim alaihissalam. Wa dzalika ma ruwiya an Ubay ibni Ka'bin annahu sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kenapa jadi dijawab kitab itu tadi 104? Wa dzalika, keterangan nang jadi 104 tadi, ninya nah, bahwasanya Ubay bin Ka'ab batakun lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kam anzalallahu ta'ala min kitabin?" Ya Rasulullah, berapa kitab nang diturunkan Allah? Faqala, ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Mi'atun wa arba'atu kutubin." Ya kah? 104. Jadi dzalika tadi nang jauh, Pak. Jawabannya kembalinya kepada nang napa? Pal jawab mi'atu kitab wa arba'atu kutub, taka situ dzalikanya. Kembalinya tah. Habis. Napa lagi jar? Minha ala Adam asyru suhufin. Di antaranya atas Nabi Adam 10 suhuf. Wa ala Syisin, ya kah? Ana khamsuna sahifatan, wa ala Akhnukhin wa Idrisu salasuna sahifatan, Ibrahima asyru suhaifa. Wa Tauratu, ya kah? Nah, wal Injil wa Zabur wal Furqanu kama dzakarahu Syarbini fi tafsirihi. Nah, wal haqqu adamu hasril kutubi fi adadin muayyanin. Tapi kaul nang sababanarnya, katiadaan mahinggaakan sagala kitab Allah di dalam bilang-bilangan tertentu. Jadi mintu aja sudah. Mun urang batakun lawan kita, berapa kitab turunakan Tuhan? Banyak, tuntung. Mintu aja, jangan dipadahkan sakian, jangan, banyak, mintu aja. Habis. Li kasrati ikhtilafi riwayat. Mbah dimapa lawan kita, balil wajibu ayya'taqida annallaha ta'ala anzala kutuban, ya kah? Bahwa Allah menurunakan ia akan beberapa kitab minas sama. Itu aja, beberapa kitab tuntung aja. Nyaman lagi. Wa ya'rifal kutubal arba'ata, tapi nang ampat musti tahu. Nah, nang apa tadi? Nah, Taurat, Injil, Zabur, Quran itu kada boleh kada tahu amun itu nang ampat nitu. Lamun nang lainnya mintu aja sudah baborong banyak habisnya. Di antaranya nang ampat ini. Nang ampat ini maka musti tahu, kada boleh kada tahu kita. Nah. Summa qala mas'alatun, situ aja dulu lah. Qala rahimahullahu ta'ala wa furudul wudu'i sittatun. Al-awwalu an-niyatu liqaulihi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyati bil qalbi li'anna niyata as-qasdu. Wa furudul wudu'i, dan bermula segala rukun wudu, sittatun, yaitu anam. Al-awwalu, nang pertama, an-niyatu, baniat. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati. Maksudnya, innama sihhatul a'mal biniyatiha. Binniyati, alif lam ganti daripada damir. Biniyatiha. Innamal a'mal, innama sihhatul a'mal. Hanya saja sah segala amal binniyat, biniyatiha, dengan niatnya amal nitu jua, ya kalo? Lamun amal nitu puasa, mesti niatnya napa? Kada boleh pang niat sumbahyang. Itu jadi alif lam ganti daripada ha. Nah, itu tadi. Dengan niat amal nitu jua, ya kah? Nah, itu. Itu dalil nang bahwasanya niat rukun bagi wudu. Innamal a'mal binniyat. Jadi sahnya amal dengan niat. Artinya munnya kada baniat, kada sah amal itu. Di antara amal di sini wudu. Apabila kada baniat, kada sah. Nah, itu. Nah, niat itu di mana andaknya? Di bumbunan kah di mana? Bil qalbi. Itu di dalam hati aja, ya kah? Di mananya andak niat jar? Di sala kupiah kada mau. Niat itu di hati andaknya. Aku sengaja membuat membuliki ini. Nah, sebab ini kalau kada tahu tasalah maandak. Maandak niat salah, makanya kena dimintuhut sini. Maandak niat. Niat itu andaknya dikasak di dalam hati. Matinya urang kada tahu. Tahu lah urang? Kecuali kita nang memenderakannya. Hanyar urang tahu, tidak urang kada nang tahunya. Ya kah? Nah, itu. Li'anna niyata, karena bahwasa niat itu al-qasdu. Ya kah? Itu. Napa arti al-qasdu? Nah, coba. Al-qasdu, ya kah? Qasdu syai'i muqtarinan bi fi'lihi. Jadi niat itu qasdu syai'i muqtarinan bi fi'lihi. Kita lihat di bawah, di dalam, tapi paling di bawah sekali barisannya di bawah, ada kah? Qauluhu fala tata'atta, ada kah? Ha? Nah, itu. Wa makna niat lugatan al-qasdu wa syar'an qasdu syai'i muqtarinan bi fi'lihi, ya kah? Artinya mengkosot sesuatu beimbe lawan gawinya. Nah, ngerti kah? Jadi kalau sesuatunya tadi baudu, baudu nitu tadi banyu nang dibasuhakan ka muha, maka baimbe banyu sampai ka muha, di situlah kita baniat di hati. Ha? Mun masih mencibuk banyunya aja lagi sudah baniat baudu, jauh banar. Jauh banar kada baimbe. Lamun kada baimbe, fa in tarakhal fi'lu, lamun gawiannya bakena, tadudi, lalu kita baniat badahulu, maka kita tah bak bangun di apa, di kalambu, babangun, aku handak baudu, ada kalau handak baudu tu di hati. Tapi basarang basempol dulu, mencibuk banyunya, kan ada kalau tadi sudah. Napa ngarannya nitu nang mulai nang di dalam kamar nitu, napa ngarannya? Fa in tarakhal fi'lu anil qasdi summiya azman. Ya kah? Itu ngarannya azam banjar aja, lain niat. Jadi kita ni harus tahu niat nang mana, azam nang mana. Jadi nitu tadi azam ngarannya, nang ngaran niat nang baimbe lawan gawinya tah. Paham lah tah? Summiya azman ngarannya. Nah, paham kah sudah tah? Nah, ini. Li'anna niyata al-qasdu, jadi arti niat nita tadi artinya juga kita mahandaki manggawi sasawatu baimbai lawan gawinya. Mahandaki nita banyu tah kita andak ka muha, di hati kita handak baudu tu ada, handak baudu tu ada di hati kita handak baudu. Lamun banyunya ka muha, hati kita misalnya maingatakan jajualan, lain urusan. Ha? Lain urusan. Ha? Atawa ikam tu nah maanu banyu ka muha, niat hati ikam handak batampungas banar aja, jadi napa inya? Jadi tampungas. Hati-hati tadi lah, jangan nang badahuluan nang rahatan di paguringan nitu tadi sudah dianggap niat nitu luput. Lalu sapanjadi, nah iya am sudah kada sah udunya. Napa lamun maandak di mana? Ha, di higa gaguling. Maandak niat. Minta habis. Fala tata'atta. Ha, maka kahada hasil lah iya, iya si niat ma'a ghaflatil qalbi. Nah, kada sah lah niat lamun hati kita lah lali, lupa, ya kah? Bahadang nang baca di dalam dulu, nang jangan dibalik dulu. Qauluhu al-wudu ada kana? Wa huwa bi fathil waw ismun lima yutawaddau bihi, lamun kita baca wadu, itu banyu nang dipakai baudu, wadu. Tapi nang di pinggir tadi tetap aja wu, dhammah nang di pinggir. Anu, ai yu'addu wa yuhayya'u lidzalika kal ma'i alladzi fil fasaqi, iya kah? Iya kah? Itu. Fala apa yasmalu ma al bahri wan nahri. Wa qila ismun lima yasihu bihil wudu. Yasmalu dzalika bi dhammil waw wudu. Lughatan ghaslu ba'dil a'dha. Ini maksud kita nih. Wudu tu membasuhnya itu gawiannya ta. Ai apa, ba'di, apa, ai ba'din, ya kah? Ba'di a'dha. Sa'a kana, ya kah? Ayya ba'din, ayya ba'din apa? Ayya ba'din kana. Sawa'un kana biniyatin am la. Ma'khuzun minal, apa, minal, anu, apa, minal, anu, wada'ah. Anu, wa hiyal husnu wan nadhafatu. Summiya bihi al fi'lul ma'ruf li annal musalli li taqarrubi tadhahhurihi yasiru wadi al-zahir wal batin, ya kalo lah. Wa syar'an. Jadi kalau urang tu nanya baudu, tuntung baudu, zahirnya tapi na menceronong jua kalo, babarasih urang bakas basuh lawan banyu barasih, hatinya pang barasih jua. Paham lah? Itu. Itu wa syar'an inya nah. Isti'malul ma'i fi a'dha'in makhsusatin ala wajhin makhsusin muftatahan bin niyati. Arti udu pada syariat yaitu mamakai banyu ke dalam anggota nang sudah ditentuakan atas jalan nang ditentuakan jua, kada sakahandak sorang. Muftatahan bin niyati, dimulai dengan niat. Nah, ini. Faqauluna a'dha'in itu makhsusatin wa hiyal arba'atu. Maksud kami anggota nang ditentuakan nang dibasuh lawan banyu, ampat aja anggotanya. Wa zida ala wajhin makhsusin, ditambahi dengan ala wajhin makhsusin, liyadkhula tartib, ya kah? Itu termasuk tertib. Wa khussatil a'dha, kanapa nang dibasuh dengan air udu tah ampat aja anggotanya? Muha, tangan, kepala, batis. Talinga pang? Itu lain. Kuping lain jua. Ya kah? Nah, jadi muha, tangan, kapala, batis. Mintu ja tah. Kanapa jadi nang ampat nini aja nang dibasuh, pusat tatinggal? Li'annaha, karena nang ampat nini mahallu iktisabil khataya. Nang ampat nini rajin nang wadah kita manggawi napa? Manggawi kasalahan dosa rajin nini, iya lalu dibasuh. Nah, au li'anna Adama, atawa karena bahwasanya Nabi Adam masya ila syajarati birijlaihi. Nabi Adam bajalan lawan batis kalo mandatangi puhun kayu di dalam surga itu. Nah, itu tadi. Wa tanawala minha biyadihi, lalu tangan kalo nang maambil. Nah, itu. Jadi batis bajalan, tangan maambil. Dua sudah batis lawan tangan. Wa akala bifamihi. Anu mamakan lawan muntung, iya kalu muha tamasuk. Ha? Wa massa ra'suhu waraqaha, kapala sidin tagatuk lawan buahnya, nah, lawan daunnya, nah, kapala tagatuk daunnya, jadi itu jadi kapala. Pas ya lalu kaampatnya. Inta, nah, pusat kadada tabuat nang. Padahal pusat nang iyanya. Entah. Wa kanal wudu'u ba'da fardiyatihi lailatal Isra wajiban likulli fardin, ya kah? Summa nusikha dzalika bi, asalnya nang mintu wudu itu limbah handak sembahyang wajib bawudu asalnya. Biar kada bakantut, kada apa-apa. Lah handak sumbahyang baudu asalnya mintu satiap kali handak sumbahyang musti napa? Asalnya. Summa nusikha dzalika, lalu diobah nang demikian itu tadi. Bi annal Mustafa, dengan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, shalla yaumal fathi khamsa salawatin bi wudu'in wahid. Nabi waktu putuhnya Makkah, sumbahyang kalima waktunya sakali aja baudu, kasing batalan, urang kasukaan kada guring. Kan munnya guring napa? Tapi andai kata guring jua sidin kada batal jua, iya kah? Am kasukaan banar sidin nang ai. Ya, bakantut kada, buang banyu kada, apa kada, tanya kada nang mangarjakan nang mambatalakan. Nah, itu tadi. Sakali udu aja kalima waktunya. Ya Allah, Rasulullah. Ada kita bilang kata lagi ya. Ini tadi lah. Nah, batuntung di langgar tadi, handak kemari sampat aja merepot. Ya apa? Jadi, kitabnya sudah nur, suara guru nur, mata guru nur, awak sorong kabur, lantaran kada baudu, lalu kada tambus suara guru nih ka situ ka sini kan kada tambus. Nini kada nur, ya kanya baudu jua, nurun ala. Sapalih-palih disunting-sunting supaya udu jangan pagat di waktu nuntut ilmu. Napa lagi jar? Nah, itu jadi napa jar? Anu, jadi anu, shalla yaumal fathi biwudu'in wahid, ya kah? Nah, itu. Lalu nang lamun kita sumbahyang batayamum, kada boleh kalo sakali tayamum beberapa, kanapa jadi sakali-sakali jua? Nah, maklumlah, wat tayammumu badalun. Ganti banar aja, kada kuat. Minta kalo lah. Guru balayar jar, siapa nggantiakan? Ada aja anu sepupu sidin ganti, tapi kada kuat. Lalu napa? Kada kuat jar. Ganti kada kuat. Ada kaya dhammah jua tadi lawan alif. Dhammah batakun alamatan raf'i. Ada alif kalo niabatan aja kada kuat. Nah, ganti banar aja. Badalun anhu fabaqiyat tayammum ala ma kana alaih, maka tayamum tetap hukumnya sekali-sekali. Ya kah? Nah, ya kan, intaha qaf waw wa mim dal, ya kah? Wal malawi. Nah, aku kada paham jua. Qaf waw tu nitu nah, kalau yubi kalau tah. Waw lawan mim lawan dal tu napa? Nah, kada paham jua. Mawardi, iya tah. Nya lah lagu MR nitu tah. DR, iya tah. Nah, habisnya sudah kaya itu. Tentang aja tah. Wa yusannun nutqu biha. Sunat aja kita menuturkan dengan niat. Nah, jadi walau muntung kita kada banuturakan niat, itu sah aja asal hati. Tatapi sunat. Artinya Nabi tah membariakan lawan kita manggawin itu pahala kada? Pahala. Nah, jadi iya nang rajin nang nawaitu. Iya tah, iya tah. Iya kah? Nawaitul wudu'a. Nah, ini. Itu sunat tenangnya tah. Padahal nawaitu tu lain niatnya di muntung lalu nini. Iya kah? Jadi menuturkan tu kan muntung, hukumnya sunat, nang di hati hukumnya wajib. Tadahulu pang kalu batutur tapada hati, tak kalu lah. Tak kalu. Hatinya kena nang baimbana anu tu kalu. Ini malajari hati nih, nang nawaitul wudu'a nih. Malajari si hati, supaya hati jangan lagi nang bajualan di pasar di macam-macam lagi. Iya, ya bisa kalu kita nang banyak kemarin nang memikirakan, astagfirullah. Kada tabayar tadi nah. Ha, bisa nah, jadi nawaitul wudu'a. Jadi ingat bujur tangan sorong nih, handak baapa nih? Handak baapa nih? Handak baudu nah, supaya ingat bujur-bujur tah. Sunat itu. Nah, anu, supaya napa jar? Jangan ada was-was. Anu, wa tajibu, dan wajib, muqaranatuha, menyertaakan si niat. Nah, kada bulih badahulu nih, basarta bujur-bujur nah baimbai. Lawan napa baimbainya niat? Bi ghusli awwali juz'in minal wajhi. Ghusli lah, barisnya tafathah. Lamun dhammah jadinya mandi. Mun ghusli membasuh. Itu aja parbedaan tah antara mandi lawan basuh. Apabila ghainnya baris di atas, basuh. Apabila baris dhammah, mandi, jungui. Bi ghusli awwali juz'in minal wajhi. Nah, wajib muqaranah niat dengan mambasuh tatambaian juzuk daripada muha, pilih aja. Muha kan di sini nah, sini, sini, sini muha. Mana aja pilih, hidung aja ka dulu. Ringkasnya pabila banyu taandak ka bujur satu juzuk, di situ kita maniat. Di hidung situ sudah tak, nang lainnya pang luput niat bulikian tu nah. Anu kan. Minta, ya kah? Paham aja ikam sudah tabarataan itu taandaknya. Coba kita ka dalam tadi. Qauluhu minal wajhi adakah? Ay sawaun kana min a'la aw asfalihi. Ringkas saja mulai di atas sini kah, kalau ikam ngambil banyu sini nah. Ngambil banyu, ya kah? Banyu. Mandakakan aja dulu tangan di sini. Di hati. Di hati. Saja ku baudu. Nah, kan di sini kananya. Atau mintu. Saja ku baudu. Sini mulainya. Kan sini jua tuh pulang. Apa ini kan di bawah di atas sami mawon. Asa juzuk muha. Mintu. Jangan nang masih di kalambun itu tadi. Lah, nah itu tah. Ini kan berat nah ya, kalau masih di kalambu kada sah. Sumbahyangnya napa? Apang azan dipadahkan niat. Wal afdalu. Nah, ini nang banyak pahala. Afdal di sini maknanya aktsaru sawaban. Nang banyak pahala dimapa? An ya'tiya inda ghaslil kaffaini wal madmadati wal istinsyaqi biniyati sunnatil wudu. Kita baniat waktu mambasuh dua telapak tangan, waktu artinya bakakumul, masukkan air ka hidung, baniat mangarja sunat wudu. Liyanala sawabaha, supaya kita dapat pahala sunat. Nah, jadi sebelum wudu tangan dibasuh dulu. Niatnya sajaku mangarja sunat wudu, ya kah? Limbah itu napa pulang? Hanyar bakakumur, ya kalo? Hanyar masukkan air ka hidung itu. Summa inda ghaslil wajhi ya'ti biniyatin mu'tabaratin. Waktu mambasuh muha hanyar niat sajaku baudu. Nah, itu nang afdalnya kaya itu tu lah. Li'annahu idza ata biniyatin mu'tabaratin min niyatil wudu'i indal madmadati wal istinsyaq fata sawabuhuma li taqdimi ba'di ghaslil wajhi alaihima, ya kah? Wa taqdimuhu ala ghaslil wajhi syartun li husulihima fa mustahaqqun la mustahab. Habis. Nah, kanapa nang jadi muqaranah tadi dengan awal juzuk daripada muha? Litaqtarina bi ghasli awalil wajibat, supaya baimbai ia si niat. Litaqtarina, di dalamnya ada ia, kembali kepada niat. Supaya baimbai si niat itu dengan membasuh awal nang wajib. Minta. Wa min kaifiyatiha. Nah, dan daripada kaifiatnya sabahagian aja pang. Sabahagian dari kaifiat niat, an yaqula nawaitu raf'al hadasi. Itu sah aja sudah udunya. Ujar hati, sajaku maangkat hadas. Ha? Nah, maka unda aja nang sudah jar anu nawaitul wudu aja. Kanapa malam ini jar nawaitu raf'al hadas? Itu kan sabahagiannya. Nah, coba kena carii gin pian nang sudah-sudah, amunnya kadada jangan, jangan lagi nya, adakah kena tabuat? Nawaitu raf'al hadasi, nah, itu jua lah ini. Au istibahata salati, nawaitu istibahata salah, bisa jua niat baudu. Entah. Artinya sajaku maharusakan sumbahyang. Sababnya sumbahyang kada harus mun kada. Bisa jua dipakai kaitu. Au nahwaha, atawa saumpamanya, mimma yaftaqiru ila uduin, kepada, daripada sesuatu perbuatan nang bahajat kepada udu. Napa misalnya nang bahajat kepada udu? Tawaf. Kita handak tawaf musti napa? Lalu misalnya nawaitu istibahata tawafi. Manjapai Quran, baudu kalo. Nawaitu istibahata massil mushafi, bisa jua. Ha? Nyata. Au adaa fardil udu'i. Ya kah? Atawa sajaku manunaikan fardu udu. Jadi jua. Wa in kana sabiyan, sekalipun kanak-kanak. Bukan kanak-kanak nitu nang wajib lainnya baudu. Kada kalo? Kada wajib lainnya baudu. Nah, itu. Sumbahyang wajib lainnya? Kada wajib jua. Nah, tapi lamun inya handak sumbahyang, walaupun sumbahyang tu lawan inya kada wajib, baudunya pang. Wajib. Sabab sumbahyang musti napa? Nah, itu jadi walau kanak-kanak ta mamakai niat nawaitu fardal wudu nih, ya tasah jua. Paham lah ikam tah? Nah, itu. Ya. Nah, inya nah, awil wudu'a, nawaitul wudu'a, mintu aja sudah. Nah, ini nang rajin ikam pakai kalo lah. Ha? Nah, aja ada, syukur banar ada. Maka handap ikam ni katuju handap ja kalo nah. Katuju handap kah? Aku batakun nah, katuju panjang kah ikam ya? Ha? Nih, katuju handap jua. Itu nawaitul wudu'a ini paling handap sudah. Sajaku baudu habisnya, nang karana Allah Ta'alanya tu biar ditinggal kada apa-apa jua. Nah, cucuk kam guru ai, jar bebinian. Ulun katuju nang handap nitu. Nah. Nya kada ngalih apa. Awaitul wudu'a, asal nawaitul wudu'a mintu aja. Sajaku baudu, ni kita malajari kananakan nang bagus nah handap-handap aja. Nah, nawaitul wudu'a sudah. Entah. Mun nawaitu istib'ata raf'a macam-macam kangalihan kasian inya. Si kita gin nang sudah tuha ini manganak jua lagi. Nawaitul wudu'a jua. Parodonnya itu biar kada dibuat, bebinian ta wayah-wayah jua makai parodon. Ya ada kisah urang. Nawaitul wudu'a parodon jar gurunya nang mambarisi parodon. Itu urang pardon, sidin barisi parodon, paksa murid parodon jua. Jadi awil wudu'a, nawaitul wudu'a, nah sabuting aja kita pakai.